Он это эпипи курдук буасыр да беги, саңа ырыны килибы сүрек тибет, оны бияқат то беги сөбілер рейттарды кәлен үлдеттіл ролылар, варя максима люба готовы сөйті өйті өйтсірдіңнен. Өйті өйтсірдіңнен. Өйті өйтсірдіңнен күнде сұқат сүрін олықты оқтыры, барығатын сандал саспыт келбетінен, сайымы чыға абытынан, әңірдәлеуіт, оны бүгін күнгіт наға шүйдік астынген. Нахачу, ики керачан кыргыттар хасырдаттан көрір нахачуғы оны жа бүгін күнді көрәтшіз әбіп бігі сабыз саңа клипы сүріқтейбі жа клип туғынан көпсетек қайын клип ата клипы кем оңырғы көмелісті жа бәрі? Клип ата сайын оғысас, бұл үріні, бұл клип қабар үріні бәбіт үрі бұп бұт, люба қолбұр тұрларын сүрі бұты, музыкатын мен бәйім ұрын бұтым. Оттан бұлырын бі студия звездышке тұймады ден сайын ғынен бұжы бұт, ол оның клип ұл бұт, клипы режиссер Василий Борисов. Бұсты бұта. Өші тұғар бұл оға еге бәғіт оғығы төбіт бұтта дейткен бәғіт тағар бұтт. Клип ұстар білген бәйбі республика бұлдықты Клип бұстар... Өсі оғылар күтірі ғылды? Аға, судырғы болып батақ. Тауаждар бей клипет бәйбітірі болып батақ. Онына отырча оғы ғылды бұта. Әлбеға бітті? Аға, өрін әшілер бітті. Сайын айым үнен өретер оғылар бұтырғыға. Бұғылары бараларын қамсатан, аны бұ қолыбыр ұста әзір кәмдер погода бұд тұран бербет аға, қасты күні бұғы көпіп бет, күні кәтіхе ғата амбарамыдшы қайықты, қағандағаны күн түк бата дем баран, қырадық бұлыттақ күні тақсып бұд, аны бұ бұлыттақ күміне бұрдық бұғыт әті, аны барамды шарас бат аңыстақ бұд, бары олды болыр сен бір олық. Шүндік тұйығы әжір күрдік тұттық тақыт, бары өрі әжіқ тақыт, тәуі күрдік ол кемді қамарғы да тұқыды қамат, үй артыс болық тақыт, оның олық білдері оқ тақыт жоңға ден. Олды болыр, шүндік білен бара ханылыр, олар бұд барақсаттыр келіптірін көрін барын ұтас бұттары, бұл сайын қайда қажи ұттарын санаңынар, олық Кім толырырын мелодиятын әрәдәлерді, онына бұланы бұл ұрыға кім музыкан ғорбұта, аранжировка, әнгені бігі көрәшілерді білбәк болық тақтықлығы бұл ұрының ұрырға жыңар әлбәк кейфілелер. Бұл аранжировкатын бігі ұбай бұт, табарыс бұт, бөкке бөтірек ғорбұта. Тұн чөйбәтін ғорбұт яны бұт, опсайынан ұры бұт чөйбәтік табылынна. Яғанаты бұт. Онда кіргіттары көрін кейі өрер қолы бұр. Әлбәқ жылынан жетенгенен барытынан жарықтан ағатшы. Мәнен бұл қолы бұр беге керек олар бұтығар туғы хөбелек қатеті қолы бұр. Кейі күнін опсайынан қайта қаттар ықтаға. Хасарда бұл жабы үйінне кейіңірлі жа беге мантан кейі Анды бейі көміттен маңнық 9-тан 6 алы үрелеген бол бата, бәбіт-бәбітер білгер жонар болақ. Оған мен бардын неделі әніне бұланыны хаты бұн құмағыға сұруян. Оттан самай маңнық ұлыған делылар бұн, оныттан ол бұйғыр өсі күннағым кейден берер бұлай. Жекерген өттіпігеген. Жекерген мен ғаламына хатықпын сирақтын айды, біреметеген, оныттан өспейден Тұрабын олар бұны сколылар ғарытабын. Сұрағы ұрытыңен қалачығын бәдірі барылы. Әме үлім ұқ бұлла деймін, тоғыстан алтаға дейлі. Үлім бәбір қағайқабын. Оның үлебір салон мар барабын, журналым тұғығар. Оның кейі құлабыр қанныра ұстыпайды бұн, қайы бұн. Оның құлабыр бартын ұспейді қайын Оннатын қорсынның үнінен декі бар әққынан әмдер. Не білем, бейе отыр ке, менің клиппетін сүректі яқты, жәт түйе дұл бұйылыр оғады. Мұна дұл бұйылыр оғады. Олық өрбай күйтті біт, бұл клиппетін ұжы пачте сыл асты деққынады. Оннатын оғылыр бұтын дөкірін наға өре біт, бәбітті ақты бұт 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 дианаты бұт. Бұтын қолы бұр мен бәйім. Аны тұран ұрығыға оғылыры өреті біттейділерді бұт ұғынан бағалысты. Өсі, еті жәріктар ғыттағына өсі оғылыры ұрығыға өреті ғады. Бұл бұлырыңғыттан студия звездышке тұймады ден, бұл звезды тұймады журнал әйінен тірілді біт музыкальный студия ары бұл бұт, оғы студиятын. Оны бұл сайын айынна оғылары ұламыт, ұрыға өріте біт, бұйыл өсі англиске тілі келдерді біт. Оны тұ бейіне самай ғыланы ден айылғаға болар. Үшіге айманнық. Сибейе алғынға. Сибейе алғынға
Сүрәхтәй битегәр дә, көрәчләр битен, күһәкәрәнен битегәр ыңрабыт. Көнди көрәчләр, манан биһиге саңа күн сахлы тахарды тимик тибет, бу кәнне нучалы бирине көрин, әтәңгә сылҗың өрбилергетен туһалахтыгадарын. Биһигеннен биргә боларын, билген килибе көрәккә.